Shalom. Naha kabar nasiam Bapa Inang? Luar biasa, puji Tuhan. Ya. Hatahon hanami, Shalom, selamat datang hubani Bapa, hubani Inang, hubani na maposo, sonai hubani sekolah minggu. Sonai nasiam hasomanami sahaporsayaon na mandihuti ibadah GKPS Padang Bulan secara live streaming. Shalom, selamat hari Minggu, selamat beribadah. Sonai ihatahon hanami selamat datang ma bani pandita nami, Pandita J.D. Saragih, na laho mangidangi hita patalarhon hata ni Naibata hubanta. Selamat datang ma. Jadi, mingguta sadari on ai ma Minggu sada dob Trinitatis 7 Januari 2027 na martopik Naibata na paluahkon. Ia, paima ipukah hita ibadahta, ase hatahon hita bani hasomanta i sebelah kiri kanan kita, hatahon hita, salam hita, selamat hari Minggu. Selamat beribadah. Selamat tahun baru. Iya, terima kasih. Iya, puji Tuhan. Ase pasirsir hita ma dirita, laho masuki hita ma ibadahta, ase martonggo hita ibagas iananta bei, mangindo pangurupion ni Tuhan. Ase boi hita manjalo pasu-pasu ibagas ibadahta, boi hita berkonsentrasi, boi hita nikmati setiap perkataan firman Tuhan, atap doding-doding na inaikkan hita bani Tuhan. Martonggo hita. Amin. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing sitompa langit pakon tanoh on. Amin. Jahowa do panondang pakon haluahon bangku. Mintor bani ise ma mabiar ahu? Jahowa do batar-batar ni goluhku. Bani ise ma ahu gobir? Sada do hupindo humbani Jahowa, ai do na hupindahi, ase boi ahu marianan i rumah ni Jahowa sadokah manggoluh ahu, laho paidah-idah hinajenges ni Jahowa, laho marsombah i rumahni. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus Kristus, Raja ni kuria in, mangkatahon tarima kasih do hanami hu Bamu, halani domma ipatalar janah ipajonam Ham hataMu in i tongah-tongah nami, gabe marianan hanami ibagas haliharon. Dompakkon Ham ma bohiMu in hubannami, ase pansing janah lambin totap haporsayaon nami, anjaha ondos hanami hu haluahon ampa hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul kuria, mandoding hita. Puji Jahowa, tongon, pardear gabei parholong atei sadokahni in, pardear gabei parholong atei in. Dodingta Haleluya 201, ayat 1, 2 pakon ni ayat 3. Gogoh tumang do in, tunggung tumang do in. Dodingta ayat 3. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibatanta. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pargogoh na so rimbang, sitompa langit pakon tanoh on. Na susi do Ham janah paridop ni uhur banggal. Lang namin talup hanami roh hu lobei-Mu, halani buei ni dosanami. Ai gati do hanami lang martengor ni uhur hu Bamu. Age pe domma ihatahon Ham bannami, ase pitah Ham hansa Naibatanami. Ulang marnaibata na legan. Tapi gati tumang do lang ihaporsaya hanami Ham marhitei na martenger ni uhur hanami bani na legan. Halani ai do ase roh hanami hu lobei-Mu, mansopotkon dosa pakon panlanggaronnami. Holong ma atei-Mu, sai marpangulaki ma uhur-Mu mangidah hanami. Sasap Ham ma dosanami, anjaha patotap Ham ma haporsayaon ampa tenger ni uhurnami hu Bamu. Roh hanami mangindo ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus, Tuhan janah Sihopkop hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni Jahowa. Jahowa, Jahowa do Naibata pardear layak anjaha paridop ni uhur. Nanget marringis, anjaha gok holong ni uhurni pakon habonaronni. Na pahotkon holong ni uhurni hubani halak marribu-ribu, anjaha na manasap hajahaton, panlanggaron pakon dosa. Ibagas holong ni Naibata domma isasap haganup dosanta. Halani ai pataridahkon hita ma tanda-tanda pargoluhon na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul kuria, mandoding hita. Patut do hita marmalas ni uhur, halani domma isasap haganupan dosanta. Iarahkon Jesus hita kuria, ase ijalo Naibata hita songon Bapa pakon Jesus in. Dodingta Haleluya 56, ayat 1 pakon ni ayat 3. Nasiam, alo pardosa, anggo sihol do sonang, sai tangihon ganup hata ni Tuhan in torang, sai paubah uhurmu, jalo Jesus in bamu, ase saut ma tonduyta ipaluah humbani dosa. Dodingta ayat 2. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya i sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, mate anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na mate bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob mate. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul kuria, tangaronta tingting. Ai ma itangar hita tingting pakon tonggo pangapition, mandoding hita Haleluya 132. Ai ambit lang do Ham parholong atei Ham, huja ma ahu. Andohar ma holong ateihu sai tongtong bujur Bamu. Age huja pe ahu laho, sai hasomani ahu, sonang tumang. Dodingta ayat 3. Shalom ma hubanta haganupan. Shalom. Selamat hari Minggu. Hari Minggu. Selamat datang, selamat berkebaktian ma hubanta, terlebih nasiam Bapa Inang na maposo, mungkin na on ope ongga markebaktian i kuria GKPS Padang Bulan, selamat datang ma hubani nasiam. Sonai homa hubani nasiam na mandihuti secara live streaming, ija pe nasiam marianan, selamat markebaktian, selamat hari Minggu ma hubani nasiam. Tingtingta bani sadari on na parlobei ai ma na martugas bani ari Minggu tanggal 14 Januari 2024. Parambilan ai ma Inang PW Narsinta Manik, paragenda Sintua Serto Sipayung, siboan doding Sintua Linda Boru Purba, partingting Sintua Jesri Purba, parmusik Sintua Yan Saputra Sitio, song leader Sintua Rosma Silitonga, Inang Ani Rosita Purba, pakon Inang Norita Girsang. Penerima tamu, calon sintua Boboi Damanik, calon sintua John Sugiat Girsang pakon Syamas Horasman Sinaga, galangan calon sintua Christian Girsang, calon Syamas Betty Sumbayak pakon sintua Raymond Toto. Keamanan parkir Syamas Bin Saudin, Saragi Bapa Wahyu Simarmata pakon Bapa Nomensen Girsang, koordinator sintua Laria Rajagukguk. Ihatahon hanami, selamat ulang tahun ma hubani nasiam anggota jemaat na marulang tahun, ipukah ma ai tanggal 1 Januari das hubani sadari on tanggal 7 Januari 2024. Tanggal 1 Januari ai ma Yonatan Bona Vincia Saragih. Tanggal 2 Januari Inang Sureni Sinaga pakon Inang Ema Dosria Simanjuntak. Tanggal 3 Januari Bapa Januarisman Purba pakon Inang Feriati boru Sinaga. Tanggal 4 Januari Bapa John Henry Sumbayak pakon Bapa Pormanto Haloho. Tanggal 5 Januari Sintua Edison Purba Sidodolok, Sintua Jenal Haloho, Naomi Putri boru Saragih, Joanna Grace Purba, Delvano Farel Sinaga, pakon Delvino Fabian Sinaga. Na marulang tahun bani tanggal 6 Januari 2024, Hanna Purba Tondang pakon Silvia Mutiara Sipayung. Tanggal 7 Januari, Bapa Jonawi Saragih pakon Inang Sri Angriani Sinaga. Panjang umur ma nasiam, sehat-sehat, hidup berkelimpahan, diberkati oleh Tuhan. Untuk laporan keuangan, boi tonggor hita bani kertas tingting, atap adong na koreksi, na hurang topat, boi langsung ipadas hubani bendahara kuria. Saldo kas jemaatta per 7 Januari 2024, bahat ni 32.439.703 rupiah. Salinari, basaon hanami 32.439.703 rupiah. Sai pasu-pasu Tuhan ma duit na masuk bani minggu on, domu hubani haporluan pangidangi ni Tuhan. Tingting paduahon sihol marhajabuan. Sihol marhajabuan ai ma Walson Damanik sektor 3, niombah ni Bapa Langgiat Damanik nahinan, Inang Nurianna Garingging nahinan, pakon tunangan ni Leli Darwina Sinaga sektor 3, niombah ni Bapa Bangun Sinaga nahinan, Inang Sarlina boru Purba nahinan, kuria GKPS Padang Bulan on, iadongkon pamasu-masuon bani ari Senen, patar 8 Januari 2024. I kuriata GKPS Padang Bulan ipukah pukul 10 WIB. Rapat warga seksi na maposo ai ma padaskon laporan pertanggungjawaban panitia Natal hubani nasiam na maposo ase idihuti ma LPJ Natal on bani hari Rabu tanggal 17 Januari, ipukah pukul 18 WIB atau pe jam 6 sore. Pindah hu kuria on, taretong sadari on, martambah ma anggota kuriata halani pindah hu kuria on ma keluarga Dedi Parulian Saragih, Inang Anal Lusiana, pakon tolu niombah. Sidea pindah hun kuria GKPS Maranatha. Sidea masuk hu sektor 6. Ase salpu tingting on, roh ma nasiam na pindah hu kuria on keluarga Dedi Parulian Saragih, pakon pengurus sektor 6 sonai homa ni PMJ. Na mangihut ai ma barita pusok ni uhur, domma marujung goluh Bapa Sintua RH Tarihoran, sektor 4 bani ari Jumat 5 Januari 2024. Alamat duka Jalan Tembakau Raya, Kompleks Ruko nomor 21, Perumnas Simalingkar, Medan. Tonggohon hita ase keluarga pakon acara domu bani parujung goluh ni sintuanta on boi mardalan ibagas na dear. Irencanahon bani hari Senen, hari Senen 8 Januari iadongkon riah huta atap pe tonggo raja ipukah jam 19 WIB atap pe jam 7 malam. Selasa 9 Januari iadongkon acara adat paragindaon i gereja sonai homa ni pemakaman hu Simalingkar B. Ase hubanta boi ma mandihuti sekaligus mambere uhur panorang mambere apo-apo hubani keluarga tinading ni Bapa Sintua R.H. Tarihoran on. Janah sadari on iadongkon do homa parmingguan i rumah duka na iidangi Pendeta S.A. Girsang. Nai ma tingtingta ibagas minggu on, sonari ontong hanami ma nasiam na masuk hu kuria on, keluarga Dedi Parulian Saragih pakon keluarga. Pengurus sektor onom pakon PMJ. Ya, shalom ma hubanta haganupan, sonai inang bapa pakon na maposo. Ijon hanami jongjong laho patandahon diri nami, hanami, au na margoran Dedi Parulian Saragih, tepatni Sumbayak. Anggo asal han Siantar do hanami, anggo alamat nami i Komplek Puri Sada i Ring Road, Pasar Sada. Jadi inang Ana Lusiana niombah tolu, dua daboru sada dalahi, na pertama Felicia Anabel Sumbayak, umur 10 tahun, na paduahon umur 5 tahun, Rahel Samara Sumbayak, na dalahi Theo Malviano Sumbayak. Jadi tolu ma niombah nami, hanami berasal han GKPS Maranatha, mungkin sukun-sukun nasiam dohor mase boi pindah, halani memang tingki ai hanami memang pelayanan i tim musik i Maranatha, memang untuk pindah hu Padang Bulan halani na pindah tugas ma hu luar kota hanami, cuman inang pakon dakdanak ijon. Jadi sikolah minggu ni anggo i Maranatha kan pagi, jadi anggo ijon boi pukul 10, jadi boi menyempatkan diri untuk marsikolah minggu. Jadi sonai ma mungkin hanami informasihon sektor onom. Jadi andohar boi hanami tetap jemaat baru, tetap boi melayani bersama-sama jemaat Padang Bulan. Mungkin sonai ma lobei patandahon diri nami. Tuhan memberkati. Dear, terima kasih. Hanami ijon mewakili keluarga besar sektor onom sekaligus mewakili pengurus mangkatahon selamat datang, selamat bergabung ma nasiam bani keluarga besar i sektor onom. Malas uhur nami halani tambah do bilangan ni sektor onom, tambah keluarga besar i sektor onom, apalagi ihatahon nasiam nongkan ai melayani do nasiam i bidang musik. Jadi mudah-mudahan pas anggo ijon nasiam boi melayani sekaligus i sektor onom, khususni i bidang musik. Jadi hanami arap tumang uhur nami nasiam boi mengikuti segala kegiatan, kegiatan khususni kegiatan na berhubungan dengan GKPS, khususni ma i partonggoan, memang hita partonggoan setiap hari Jumat, sonai homa kegiatan-kegiatan yang lain, kegiatan bapa, kegiatan inang, sonai homa kegiatan sekolah minggu atau pe kegiatan-kegiatan diakoni yang lain. Jadi sahali nari ihatahon nami selamat datang, selamat bergabung ma i sektor onom. Terima kasih. Ya, jadi malas uhur hubani nasiam keluarga Sumbayak tene. Jadi sada hata na ijolom hanami nangkon ai. Responmu sihol ikut terlibat ibagas pelayanan. Nai ma namin pangindoan tene. Jadi on gabe singat-singat ma marhite on, ipangindo hanami hubani haganup hasoman nami marhite on, na baru pindah ope hu gereja GKPS Padang Bulan, ase ulang lupa hubani haganup kewajibanta tene. Sada bukti kewajibanta ai ma nangkon ai respon ibagas melayani Tuhan. Jadi hanami mewakili majelis, Selamat datang hubani keluarga Sumbayak. Gabe pasu-pasu ma ham kehadiranmu, songon na ipadas ni pengurus sektor, songon pangindoan ni kuria in, gabe pasu-pasu ma ham songon ai inang, songon ai homa adik-adik sekolah minggu kami dengar, karena suasana sekolah minggunya berbeda, na mambaen nasiam roh hu GKPS Padang Bulan. Salinari tarpuji ma Tuhan, sai ipasangap ma Tuhan marhitei kehadiran nasiam pakon haganup kuria GKPS Padang Bulan. Terima kasih. Jadi hanami ma mewakili kuria pakon pengurus sektor tene manalami hasomanta na baru ijalo hita. Terima kasih. Tuhan Yesus memberkati. Tuhan Yesus memberkati ya. Yuk, tenang ya. Memberkati ya. Yuk. Hati-hati. Hati-hati. Pasonang hita uhurta, martonggo ma hita. Ipuji pasangap hanami goranmu ale Naibata Bapa nami na marianan i nagori atas. Puji-pujian, tarima kasih, halani gok malas ni uhur do hanami bani panorang on Tuhan, roh bani ontanganmu, na sihol mamuji, na sihol manangar hatamu, pakon padaskon tonggo nami hubamu Tuhan. Bapa nami na i surga, martarima kasih hanami Tuhan bani saminggu on, na domma ihasomani Ham hanami bani aktivitas nami, goluh nami ari-ari Tuhan. Ibere Ham ope kesehatan hubaen nami das bani panorang on. Sonai homa martarima kasih hanami Bamu. Tarlobih ma bani hasoman nami sakuria, na bere Ham ope pertambahan umur hubani sidea Tuhan. Satonggo hanami bani panorang on Tuhan, andohar ibagas na martambah umur sidea, harapan nami Tuhan, martambah ma, marbagal ma haporsayaon sidea hubamu. Martonggo hanami sai pasu-pasu Ham ma sidea on Tuhan, ibagas haganupan pargoluhan sidea Tuhan, ibagas pekerjaan, ibagas na sikolah, pakon na legan. Sonai homa ni Tuhan, ase tongtong boi iarapkon sidea hinabagal ni pasu-pasumu hubani sidea Tuhan. Bapa nami na i surga, bani panorang on, martonggo do hanami hubamu, hubani anggota ni kuriamu na sihol manjalo pamasu-masuon marhajabuan ai ma Walson Damanik pakon Leli Darwina Sinaga Tuhan. Niadongkon patar i kuriamu GKPS Padang Bulan on. Ham ma tongtong Tuhan, na jongjong bani haganupan acara demi acara, baik acara parkuriaon, baik acara paradaton hajolmaon, ase tongtong Tuhan haganupan in boi mardalan ibagas na dear. Malas ni uhur ma homa bani haganupan keluarga, baik keluarga Damanik pakon Sinaga, sonai homa haganupan ontangan Tuhan. Harapan nami Tuhan, boi haganupan mardalan jore ibagas pangkasomanionmu. Bapa na i surga, martonggo do hanami homa hubamu bani anggota kuria nami, na ibagas pusok ni uhur, halani domma idilo Ham Bapa Sintua Tarihoran. Ham ma tongtong Tuhan na mambere apoh-apoh hubani keluarga tarlobih. Bani na masa on sidea boi podas tarapoh Tuhan. Sonai homa ni bani ranggian acara na sihol ibaen on. Das hubani acara paragendaon ari Selasa on Tuhan. Ham ma tongtong na mamasu-masu haganupan ranggian acara in Tuhan ase boi jojor mardalan hubani keluarga, hubani ontangan na sihol mambere apoh-apoh pe Tuhan, Ham ma tongtong na mamasu-masu sidea. Ase boi on Tuhan mambere hagogohon, pargogoh bani keluarga terlebih ibagas mandompakkon pusok ni uhur on Tuhan. Bapa nami na i surga, martonggo do hanami homa ni hubamu bani kuriamu na domma marsibere-bere ibagas saminggu on Tuhan. Andohar totap ma pasu-pasu Ham kesehatan sidea, pekerjaan sidea Tuhan. Ibagas aha pe na idompakkon sidea Tuhan, Ham ma tongtong Tuhan mangkasomani sidea. Sonai homa ni hubennami haganupan, Ham ma tongtong mambere kesehatan Tuhan. Tontu Tuhan, bahat ma homa harapan nami, harapan ni kuriamu bani tahun 2024 on Tuhan. Hubani marsikola, hubani markeluarga, pakon pangidangion i tongah-tongah ni kuriamu GKPS Padang Bulan on Tuhan. In pe Tuhan, iondoskon hanami homa ni hubamu. Andohar haganupan in Tuhan, Ham ma tongtong pangajaman nami Tuhan. Ham ma tongtong sisungkunon nami Tuhan. Ase haganupan in Tuhan gabe hamuliaon bani goranmu Bapa. Bapa nami na i surga, tongkin nari sihol ma ibogei hanami hatamu na ipadas ni Pendeta J.D. Saragih. Ham ma homa Tuhan na mamasu-masu pendeta nami on ibagas na padaskon hatamu, sonai homa ni hanami na ibagas na manangar. Andohar boi joloman nami hatamu in Tuhan, gabe panotap ibagas goluh nami, ibagas mandompakkon goluh nami ari-ari hu lobeian ni ari on Tuhan. On ma tonggo nami Tuhan, na iondoskon hanami ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus, siopkop hanami. Amen. Bapa inang, sonari alo-alo hita ma hata na madear in na ibobanhon juak-juak ni Tuhan, ase boi gabe bohalta i pardalananta, gabe pangapoh bai uhurta, na patorangkon langkahta na manlangkahkon pardalanan ni goluh. Mandoding hita Haleluya 240, ayat 1 pakon ayat 2. Jahowa pangajamankin. Ai hatundalan na botul do Ham, o Naibataku. Ai Ham do na tongtong bujur mambahen hagoluhan. Ham na gogoh, sai saut do sinintamu, o Tuhan, torsa haganupan. Dodingta ayat 2. Idop ni uhur ma bani nasiam, pakon damei humbani Tuhan Naibata, humbani Tuhan Jesus Kristus, ampa humbani Tonduy Napansing. Amen. Horas ma banta haganupan. Bapa inang, bani minggu na parlobei 2024, jalo hita panotap hata ni Tuhan. Buka hita Bibelta humbani 2 Musa 6 ayat 1 das bani ayat 7. 2 Musa 6 ayat 1 das bani 7. Jadi nini Jahowa ma dompak si Musa: Idahonmu ma sonari na sihol bahenonku hubani Parao, ai marhitei tangan na gogoh lopasonni ma sidea laho, anjaha marhitei tangan na gogoh juaronni ma sidea hun tanohni. Marsahap ma use Naibata dompak si Musa, nini ma dompaksi: Ahu do Jahowa. Domma hupatalar diringku hubani si Abraham, si Isak pakon si Jakob, songon Naibata pargogoh na so tarimbang. Tapi goranku Jahowa seng ope hupatalar hubani sidea. Domma homa hupajongjong padanku pakon sidea, sihol mamberehon tanoh Kanaan hubani sidea, ai ma tanoh panginsolatan ni sidea. Domma homa hutangihon dorak-dorak ni halak Israel, na pinarjabolon ni halak Masir, anjaha domma huingat padanku. Halani ai, hatahon ma hubani halak Israel: Ahu do Jahowa. Padaratonku do hanima humbani horja rodi ni halak Masir. Paluahonku do hanima humbani parjabolonan ni sidea, anjaha tobusonku do hanima marhitei tangan na gostong pakon marhitei uhum banggal. Jaloonku do hanima gabe bangsangku, anjaha Ahu ma gabe Naibatanima. Botohonnima ma, Ahu do Jahowa Naibatanima, na padaratkon hanima humbani horja rodi ni Masir. Amin. Selamat tahun baru ma hubanta haganupan. Anggo isobut selamat tahun baru, sebenarni tonggo do ai dan harapan agar 2024 benar-benar tahun selamatlah, tahun sukacitalah, tahun berkatlah. Nasiam bapa inang, pengalamanku sabulan na salpu, adong kuriatta marujung goluh. Anjanah iboan hu Urung Panei, Tiga Runggu. Kebetulan domma botari, udan homa, domma golap i Panembunan. Anjanah makam atap Panembunan ai mardalan do hum dalan besar. Agak becek memang dalanni. Tanpa husadari, kunci mobil madabuh. Anjanah itorihi halani domma golap, udan homa, lang dapot. Akhirni hutadingkon ma mobil, mulak hu Siantar, patarni hualop dengan kunci cadangan. Aha do na sihol sobuton ijai nasiam bapa inang? Ternyata kunci yang etek bisa membuat kacau. Na gabe refleksi hubanta 2024. Aha do kunsi ni goluhta? Tanpa memegang kunci, 2024 akan kacau. Firman hari ini memberitahu kita bahwa Tuhan siapkan kunci hidup untuk 2024. Aha ma ai? Hubasa ayat 5. Domma homa hutangihon dorak-dorak ni halak Israel na pinarjabolon ni halak Masir. Jadi konteksnya orang Israel iparjabolon halak Masir. Yang menarik, pernyataan Tuhan dalam ayat 5, domma hutangihon dorak-dorak ni halak Israel. Apa artinya? Ternyata Allah itu adalah Allah yang mendengar kita. Itu kuncinya satu. Ibotoh Naibata do aha pe na masa banta, janah Allah yang kita sembah itu adalah Allah yang peduli. Yang kedua, kunci hidup 2024. Ayat 6 nini. Halani ai, hatahon ma hubani halak Israel, Ahu do Jahowa, padaratonku do hanima humbani horja rodi ni halak Masir. Aha do artini ai? Ternyata Allah itu adalah Allah na padaratkon. Naibata na paluahkon. Kunci hidup yang ketiga. Ayat 7. Jaloonku do hanima gabe bangsangku, anjaha Ahu ma gabe Naibatanima. Ternyata Allah mau bergaul dengan kita. Dia mau menjadi Allah bagi kita. Usih bani orang tua hubani niombah. Begitu ternyata Allah mau hidup bersama kita selama 2024. Anggo hasoman na legan, mungkin ra do dohor hubanta. Tapi karena ada kepentingannya bagi kita. Yang luar biasa, Allah mau dekat dengan kita karena Dia tahu kita terbatas dan tidak sempurna. Kita tidak mampu menanggung beban kehidupan kita. Ai ma na luar biasa. Tuhan tahu bahwa kita bukanlah orang hebat. Ibotoh Naibata do daya kekuatanta. Tuhan tahu juga beratnya beban kita, dan karena itulah Dia mau datang bersama kita. Agar kita tidak terpuruk dengan apapun situasi dan keadaan kita. Hatahonon, Tuhan tidak meminta kita hebat, sempurna dari diri kita untuk boleh jalani 2024 dengan baik. Yang Tuhan minta adalah sebuah kesadaran, tanpa hidup bersama Tuhan, kita tidak mampu menanggung. Kan lang ibotoh hita aha na terjadi patar? Kita nggak tahu apa yang terjadi sampai 31 Desember 2024. Tapi malas ni uhur banta sadari on. Anggo adong kunci pintu, maka kita boleh masuk ke ruangan. Kalau kita memegang tiga kunci firman hari ini, maka Allah akan bukakan pintu jalan keluar bani haganupan situasi pardalanan ni goluhta. Saya mau tegaskan, hubani nasiam orang tuaku, GKPS Padang Bulan. Tolong, jangan mau diintervensi oleh masalah. Karena apa? Bukan karena kita hebat, tapi karena Tuhan sudah berikan kunci hidup bagi kita. Ase yang paling ditakutkan dalam 2024. Bukan kita nggak tahu apa yang terjadi besok. Bukan masalah apa nanti yang kita hadapi. Yang paling ditakutkan adalah ketika kunci hidup kita, kita lepaskan. Sanggah ijon au, gati do husobut bani ambilan sonon. Magomgom, ningku kan. Ulang pitah fokus bani persoalan. Kita akan semakin lemah. Tapi fokus juga kepada Tuhan. Anggo redup haporsayaon, golap ma ididah hita haganup. Anggo torang do haporsayaonta, rasanya indah sekali hidup ini. Jadi nasiam inang on, jangan hanya mempercantik penampilan 2024, tapi mempercantik karakternya lah. Mempercantik diri karena memegang kunci hidup yang dari Tuhan. Lalu akan selalu ada sukacita. Lalu akan selalu pemberi kebaikan buat keluarga. Hita haganupan. Pasti nanti Februari sampai Desember. Dan sekarang juga barangkali. Domma bahat sukut-sukutan, naha ma holi on. Naha ma holi niombah, pahompu, na mansari horja, na mansari jodoh, pakon na legan. Bertanya enggak salah. Firman hari ini mengatakan, bertanyalah tentang apa yang akan terjadi. Tapi jangan coba-coba memberi jawaban dari diri kita. Karena kita tidak mampu memberi jawaban, karena kita manusia terbatas, biarkan Tuhan yang menjawab. Dan jawaban Tuhan, domma hutangar dorak-dorak ni sidea. Udah? Aku mendengar jeritan mereka. Kunci kedua, aku mau menyelamatkan mereka. Kunci ketiga, aku mau hidup bersama mereka. Aku menjadi Allah bagi mereka. Biarkan Allah memberi jawaban. Karena jawaban Allah, yes, amin, dan pasti. Ase i tongah-tongah ni kehidupan on, yang barangkali banyak yang kita ragukan, banyak yang tidak pasti. Hata ni Tuhan, peganglah firman Tuhan yang pasti. Kenapa? Karena Allah bukanlah Allah yang gagal. Lalu kita bertanya barangkali, anggo sonai do, mase gati jolma gagal? Pertanyaan saya, apakah Allah tidak peduli? Bukan. Allah itu adalah Allah yang berhasil. Kegagalan terjadi adalah karena iman yang redup, iman yang bermasalah. Kita sering lepaskan kunci itu. Kita lebih yakin kepada diri kita, kekuatan kita, daripada kuasa na humbani Naibata. Firaun itu hebat sebagai raja Mesir. Dan orang Israel secara daya nggak mungkin keluar dari cengkraman orang Mesir. Saya mau tandaskan buat orang tua saya, GKPS Padang Bulan. Tidak ada satu perkara pun dan tidak satu orang pun yang dapat menggagalkan rencana Tuhan buat keluargamu, termasuk Firaun. Mungkin kita merasa ini Firaun ini, ini pergumulan berat ini, kan rada sonai kan? Saya nggak mampu songon Israel, gimana boleh kami keluar dari cengkraman Firaun? Bapa inang, lang adong age sada na boi membatalhon rencana ni Tuhan na madear bamu bani 2023, 24. Kata kuncinya adalah, Tuhan, pegang tanganku. Anggo parambilan gati na haru disebut. Angkat tanganmu, menyerah kepada Tuhan, lalu Tuhan turun tangan. Na gati terjadi sonaha do bani jolma i? Tuhan, akulah di depannya, Tuhan di belakang, gitu ya. Artinya maukulah Tuhan bikin, jangan maumu. Kan ai do anggo hita i lobei kan? Tuhan i pudi, Tuhan biarkan di depan dalam 2024. Kita iring jalan Tuhan. Maka lebih dari apa yang kita boleh kerjakan, lebih dari apa yang boleh kita pikirkan, Tuhan rancangkan sukacita tahun ini buat kita semua. Jadi ulang ihatahon, naha ma diri domma mabalu, ya nggak apa-apa. Naha ma diri domma pensiun, ya nggak apa-apa. Jangan menyerah kepada persoalan dan masalah, tapi menyerahlah kepada Tuhan. Kita kuat dan hebat bersama Tuhan. Bukan siapa kita, tapi siapa Tuhan yang ada di hati kita. Itu yang menentukan kita kuat dan 2024 menjadi tahun berkat. Ase hubanta haganupan, anggo parpsalmen mangkatahon naha do ini. Age pe mardalan ahu bani lombang bagas hagolapan, seng mabiar ahu, ai Ham do mangkasomani ahu, tungkotmu pakon simambumu do na mangapohi ahu. Makanya naiklah ke perahu Tuhan 2024. Ase ulang mogap. Karena perahu Tuhan pasti kuat dan lebih hebat dari gelombang kehidupan. Tapi anggo perahu kekuatanta do andalanta, mungkin ketika ombak hidup tidak ada, kita boleh jalan. Tapi ketika ada ombak hidup, kita akan jatuh dan tenggelam. Nasiam bapa inang, hasoman nasiam do ahu. Dohor do ahu pakon nasiam ibagas Tuhan in. Mari kita sama-sama pegang kunci hidup oleh firman pada hari ini. Apa tadi yang pertama? Tuhan yang peduli, yang mendengar. Lalu Tuhan yang menyelamatkan, yang menolong. Lalu Tuhan yang mau hidup bersama kita sebagai Allah yang peduli dan selalu rancangkan yang terbaik dalam kehidupan kita. Ase marhite na sonai ai, iojur hubanta GKPS Padang Bulan, karena mereka semua hidup dalam iman, percaya akan kunci itu dan memegang kunci itu. Ketika iman kita sehat, 2024 akan indah walaupun banyak persoalan. Lang siholsohkonon anggo terjadi suka dan duka. Memang namanya hidup. Attigan do bois persoalan bani goluh on? Nggak ada. Dongkonsi mate pe baru salose. Tapi ai ma sihol ham mate sonari, ase salose persoalanmu. Anggo sihol pe manggoluh, ya siap harus hadapi persoalan. Tapi apapun persoalan itu, sebesar apapun pintu itu, walaupun kuncinya kecil, kalau kita pegang kunci itu, kita akan boleh masuk. Udah? Amin ma ai? Ai mase lemas-lemas nasiam? Au siholon pe nasiam, nasiam lemas-lemas. Semangat ya? Ya semangatlah. Ai aha gak ni siparayakon bani goluh on, sobali malas ni uhur ibagas Tuhan i. Ase marhite na sonai nasiam bapa inang, ambilanta sadari on, yang Tuhan minta dari kita bukan agar kita hebat dan sempurna. Yang Tuhan minta adalah percaya dan setialah kepada-Nya. Lakukan apa yang boleh kita lakukan. Biarkan Tuhan yang memberi jawaban. Dan jawaban Tuhan pasti yang terbaik bani pardalanan ni goluhta on. Biarlah seluruh jemaat GKPS Padang Bulan ulang itinopkon, ditenggelamkan oleh persoalan. Tapi tetaplah berenang, ya. Walaupun ada ombak persoalan, bukan siapa Musa, tapi siapa Tuhan yang mengutus dan menguatkan Musa. Itu kan? Bukan siapa porhanger, bukan siapa Pak Girsang, bukan siapa kita, bukan itu utamanya. Tapi bersama siapa kita menjalani kehidupan. Bersama Tuhan, sekali lagi saya mau tandaskan, Firaun tidak dapat menggagalkan rencana baik Tuhan buat umat-Nya. Ketika kita menghadapi Firaun-Firaun tanda kutip 2024, itu tidak akan mampu membatalkan kasih Tuhan buat keluarga kita, buat anak cucu kita, buat setiap apa pun, ya, kehidupan komunitas kita. Andohar ma hata ni Tuhan on gabe boras tenger ma on banta kan, bani minggu na parlobei 2024 on. Nai ma tene. Amen ma. Ulang tartundus sompat nasiam da, amen ko kita ma ai. Enak loh hidup ini, bukan karena nggak ada masalah, tapi karena kita, Tuhan beri kunci hidup bagi kita agar kita boleh jalani bersama Tuhan dan menang bersama Tuhan. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, bani hata-Mu ijalohon hanami. Ternyata na parsidahon hanami bukan pergumulan situasi kehidupan, tapi na gati parsidahon hanami adalah ketika kami salah pegang kunci hidup, lang ijolom hanami hata-Mu, lang ihatengerhon hanami Ham. Terima kasih Tuhan bani hata-Mu ijalo hanami sadari on. Ternyata Tuhan sangat peduli sama kami. Tuhan rendahkan yang baik bagi kami. Benar, lang ibotoh hanami aha na sihol masa sepanjang tahun on. Tapi janji Tuhan pasti bahwa Tuhan berkuasa sepanjang tahun ini bagi kami. Pargogohi Ham ma hanami untuk senantiasa memegang kunci hidup yang dari Tuhan, ase rap pakon Ham marhamonangan hanami tongtong. Tarima kasih ma Bamu Bapa, ibagas goran ni Anak-Mu, Tuhan Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggonami. Amen. Bapa inang kuria ni Tuhan, domma ijalo hita hata ni Tuhan. Sonari sihol ma hita padaskon tarima kasihta galanganta. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, na tarsurat bani Heber 13 ayat 16. Mambahen na madear ampa na marsibere-bere, ulang ma halupahon nasiam ai, ai galangan na sonai do iharosuhkon Naibata. Sonari ondoskon hita ma galanganta. ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami pardear layak janah na unjah hubanami. Tarima kasih ma hatahononnami hubamu halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur roh do hanami mangondoskon buah ni horja, na dob pinasu-pasumu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujiannami hubamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on bahen hasangapon ni goranmu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonmu i dunia on. Ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Bamu, o Tuhan, manombah ahu on. Ham Tuhan Naibata, Bapanami pargogoh na so tarimbang, harohan ni pasu-pasu, puji-pujian pakon tarima kasih ma isombahkon hanami hubamu, halani ipatalar Ham do holongmu na banggal in marhitei Jesus Kristus Anakmu in. Tonduy Napansing ma paliharhon uhurnami, ase torang ididah hanami sinondang na humbamu, hasomani janah pargogohi Ham ma hanami haganup pagori ni kuriamu, ase ibagas haringgason pakon malas ni uhur, mangkagoluhkon janah mangambilankon hatamu. Maidop ma uhurmu, balosi Ham ma tonggonami, marhitei Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma nasiam, janah ihatahon Tuhan in do homa hubanta, bolak do namin sabion, tapi otik do siparhorja, ai pe pindo hanima ma bani simada sisabion in, ase isuruh siparhorja bani sisabionni in. Bapa inang kuria ni Tuhan, salosei ma kebaktian siang sadari on, tapi holong ni Tuhan lang ongga salosei bani goluhmu. Mulak ma ham boan ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen.